Lub deb txom. Kuv tsis luag tib sab. Peb tug kawm luag. Cab nig tus tuaj. Ha? Nig tus tus no ntag. Nig paub tus. Nig paub ob tug niam lawm. Ub, cov plaub tus nkauj kawg. Ua, ib kub ya los. Ob lub yim hauv. Ntaj los. Ub, loj loj mas ntawd zoo caij. Yog txim. Lawv yuav keem xwb cov kub na. Thaum peb nyob tom qab ntsev aj yam nkej tus na, kuv lam luj nkaus caj npab ntawd no, tsw peb lam luj chev rau saud. Tsis ua los. Txwm tuaj. Haub, haub. Ua tsis nrau lawm. Haub, xub. Ntxawm laj yog mos, tiam sis ntxawm yaum xwb. Muab ob raj kuj khi nkaus ke. Dag tiag tiag heev.